январе на нашего ребенка напала собака. И ехал агроном местный и заправщик. Его отбили от собаки, привезли домой ребенка. Вы понимаете, до чего уже дошло? Так, Если бы не рюкзак и не толстая куртка, ребенка покушал бы собака. Несяброўскія адносіны з бадзяжнымі сабакамі – галоўны боль сямейнай пары з Лельчыцкага района. Вольныя прагулкі жывёл у аграгарадку нясуць пагрозу не толькі людзям, але і гаспадарцы. Ад зубоў бяздомных сабак загінула частка курэй. Як адзначыў Іван Крупко, з гэтым пытаннем абавязкова разбяруцца кампетэнтныя службы. В рамках Лельчицкого дополнительно будут осуществлены мероприятия, в том числе и с гражданами, которые неправильно обращаются с животными. Ну и проведены дополнительные выезды службы по отлову животных для устранения безнадзорных животных. Хотелось бы напомнить и гражданам нами, что мы отвечаем за братьев наших меньших. Но если вы знаете о фактах, где животные безнадзорные, либо кто-то нарушает правила содержания животных, обращайтесь в службу 115, в районное жилищно-коммунальное хозяйство с целью отлова безнадзорных животных, чтобы они создавали угрозу жителям. Ну и также с целью проведения, в том числе и профилактической работы с гражданами, которые не до конца выполняют требования законодательства. У полі зроку і пытанне інфраструктуры. Жыхарку аграгарадка Стадолішы не задавальняе якасць дарогі. У населеным пункце пражывае некалькі соцень чалавек, а стан дарожнага палатна, па словах жанчыны, пакідае жадаць лепшага. Як запэўніў Іван Крупко, у гэтым годзе пытанне будзе вырашана. Ремонт улиц у нас проводится в плановом порядке. В каждом районе составляются определенные планы, очередность ремонта. В том году в Лельчицком районе мы ремонтировали 15 улиц в 7 агрогородках, учитывая, что Лельчицкий район принимал дожинки. В этом году эта работа продолжается в плановом порядке. Работы запланированы в 4 населенных пунктах, в том числе в агрогородке Стадоличи, по улице Трудовой. В этом году будет сделано гравійнае пакрыцце. Старшыня аблвыканкама адзначае, да рамонту дарогі кампетэнтным службам патрэбна падысці з розумам. Зараз на стадыі вырашэння з'яўлення цэнтральнага вадаправоду ў Стадолішах. У бліжэйшы час адпаведныя службы павінны прапрацаваць варыянты і рацыянальна сумясціць гэтыя працэсы. Раз вы говорите, что есть башня, есть скважина и есть станция обезжелезывания, ну, ваши мысли правильные. Если уже начали что-то делать, надо делать до конца и подумать, как это, подумаем, каким способом сделать, чтобы оно было и по-хозяйски. На прамую тэлефонную лінію да губернатара звярнуліся з яшчэ адным пытаннем пра братоў нашых меншых. Гамельчанку цікавіць, як пахаваць хатнюю жывёлу, каб не парушыць закон. Як адзначыў губернатар, кожны жыхар рэгіёна ў такой сітуацыі можа звярнуцца ў ветэрынарную службу або да супрацоўнікаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі.